Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Felis felis mainta Dios bendiciona bo ami ta bo sirbidora Nairalyn Felicia y pa awe e titulo di nos devocion ta Pasashi pa Shelu y e palabra di Dios ta keda haña den e buki di Revelacion capitulo tres versiculonan binti te cu 21. Ata, mi ta pará na porta i ta bati. Si un hende tende mi bos i habri porta, lo mi drenta serka dje i lo sena kuné i e ku mi. Esun ku vense, lo mi permitié sinta huntu ku mi riba mi trono, meskos ku ami tambe a vense i a sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Ningun hende no por kumpra nan pasashi pa shelu. Ningun hende. No ta importá kon eksitoso bo ta den bida, bo no por kumpra bo pasashi pa yega shelu. Ningun hende no por reklamá viktoria tampoko riba morto. Bo por ta eduká ku e nivel di mas haltu. Bo por ta e persona di mas riku na mundu. Bo por ta e mihó atleta den bo tim. Bo por ta e músiko ku a kibra mas tantu rèkòrt. Bo por ta e negoshante di mas íntegro. Bo por ta asta e persona ku standarte moral di mas haltu, pero tòg bo no por kumpra bo pasashi pa shelu. Solamente dor di e sanger di Hesus bo tin e speransa bendishoná di bida eterno. Anto ta dor di fe den Hesus bo por reklamá bo pasashi pa shelu. Palabra di Dios a bisa nos awe Den e buki di Revelashon kapítulo tres, versíkulonan 20 i 21, Ata, mi ta pará na porta i ta bati. Si un hende tende mi bos i habri porta, lo mi drenta serka dje, i lo sena kuné i e ku mi. Esun ku vense, lo mi permitié sinta huntu ku mi riba mi trono, meskos ku ami tambe a vense i a sinta huntu ku mi Tata riba su trono. Kerido oyente, Hesus t'ei ku su brasanan habrí kaminda ku bo ta na e momentunan aki, deseando pa bo bini i entreg'Ele bo kurason. Lo bo no entregá bo kurason na Hesus awe? Lo bo no duna Hesus bo alma awe? Hesus ta stima bo, anto e no por imaginá un shelu sin bo. Laga nos resa. Señor Hesus, e tempu ta hopi serka, nos sa esei. P'esei, Tata, nos no ke sigui basilá mas. Nos no ke sigui biba dòbel bida mas. Nos no ke sigui hasi wega ku nos salbashon. Ata nos aki, Señor. Ata nos pará dilanti di bo trono di grasia. Señor, drenta paden i sena ku nos. Duna nos un parti awe huntu ku bo. Ta nos orashon den e nòmber di Kristu Hesus nos Señor. Amèn.